السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وعليكم. رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على دربه واقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وحجة لنا لا علينا يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربنا كما جمعتنا في الدنيا على طاعتك فاجمعنا يوم القيامة في جنتك ودار مقامتك إنك ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، أحبابنا، نكمل بإذن الله عز وجل في دورة التبيان في آداب حملة القرآن، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزي الإمام النووي عنا خير الجزاء، مؤلف الكتاب. نبدأ بإذن الله عز وجل. وصلنا إلى هذه الصفحة: فصل فيما يقرأ في الصلوات المسنونة. أقرأ إن شاء الله: ويقرأ في ركعتي سنة الفجر بعد الفاتحة في الأولى قل يا أيها الكافرون، وفي الثانية قل هو الله أحد، وإن شاء قرأ في الأولى قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا في سورة البقرة، وفي الثانية قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم في سورة آل عمران. فكلاهما صحيح من فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. طبعا يعني شيخنا محمد الصالح اختصر يعني الشرح. تمام شيخنا؟ Tamam, Syekh. Taib. Baik, kita lanjut ke pembahasan fima yuqra'u fi shalawatil masnunah, yakni surah-surah yang dibaca di salat-salat sunnah, salat sunnah subuh. Dan dalam salat sunnah 2 rakaat sebelum subuh, setelah membaca surah Al-Fatihah, disunahkan untuk kita membaca pada rakaat yang pertama qul ya ayyuhal kafirun, surah Al-Kafirun, dan pada rakaat yang kedua qul huwallahu ahad, ya, surah Al-Ikhlas. Dan apabila kita ingin juga membaca qalu amanna billahi wa ma unzila ilaina, surah Al-Baqarah, ya, boleh. Dan pada rakaat yang ini pada rakaat yang pertama, dan membaca qul ya ahlal kitab qul ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin yakni surah. Dan keduanya Rasul sallallahu alaihi wasallam. طيب تمام شيخنا. نكمل. ويقرأ في سنة المغرب في الأولى قل يا أيها الكافرون. تمام. وفي الثانية. طيب شيخنا، نعتذر لقد قطع الإنترنت. نعم. طيب الآن في سنة المغرب يقرأ قل يا أيها الكافرون في الركعة الأولى، وفي الثانية قل هو الله أحد. تمام. وفي الثانية قل هو الله أحد، ويقرأ بهما أيضا في ركعتي الطواف وركعتي الاستخارة. طيب. Dan dianjurkan juga dalam salat maghrib, salat sunnah maghrib, kita membaca pada rakaat yang pertama qul huwallahu ahad. Baik, dan pada rakaat yang pertama qul ya ayyuhal kafirun, dan pada rakaat yang kedua qul huwallahu ahad. Dan dianjurkan juga kita membaca kedua surah ini, ya, di pada salat ketika melaksanakan dua rakaat salat tawaf dan 2 rakaat salat istikharah. Baik. الآن إذا أراد أن يوتر ب3 ركعات، تمام، ويقرأ من أوتر ب3 ركعات في الركعة الأولى سبح اسم ربك الأعلى، وفي الثانية قل يا أيها الكافرون، وفي الثالثة قل هو الله أحد والمعوذتين، يعني قل أعوذ برب الناس وقل أعوذ برب الفلق.
dan dianjurkan di rakaat yang pertama dia membaca Sabbihisma rabbikal a'la, surah Al-A'la, dan pada rakaat yang kedua Qul ya ayyuhal kafirun, surah Al-Kafirun, dan pada rakaat yang ketiga dia membaca Qul huwallahu ahad, ya, dan surah Al-Muawwidzatain, yakni surah Al-Falaq dan An-Nas. Tamam Syekhuna. نعم شيخنا. الآن فصل في استحباب قراءة سورة الكهف ليلة الجمعة. يستحب أن يقرأ سورة الكهف يوم الجمعة، ويستحب أن يقرأها أيضا ليلة الجمعة. يعني متى ليلة الجمعة يا شيخ؟ شيخنا يعني يوم بعد صلاة المغرب. الخميس في الليل، تمام؟ هذا معنى نعم. ليلة الجمعة. نعم. تمام. ودليل هذا قوله صلى الله عليه وسلم في الصحيح: من قرأ سورة الكهف ليلة الجمعة أضاء له من النور ما بينه وبين البيت العتيق. تمام شيخنا. Tamam. Taib, dan disunahkan membaca surah Al-Kahfi di hari Jumat, ya. Dan dianjurkan pula membaca surah Al-Kahfi di malam Jumat, ya. Artinya malam Jumat itu Kamis malam, ya. Kamis malam. Dan dalilnya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, di dalam riwayat yang sahih, siapa yang membaca surah Al-Kahfi di malam Jumat, ya, maka ia akan diberikan cahaya, ya, antara dua شيخنا أضاء له من النور ما بينه وبين الكعبة. Baik. Siapa yang membaca surah Al-Kahfi terangnya sepanjang antara ia dan bait. Baik. Tamam Syekhuna. طيب. فصل فيما يقرأ عند النوم. يستحب الإكثار. شيخنا هل الصوت واضح؟ واضح. طيب. يستحب الإكثار من تلاوة آية الكرسي في جميع المواطن، وأن يقرأها كل ليلة إذا أوى إلى فراشه، إذا ذهب إلى فراشه، وأن يقرأ المعوذتين عقب كل صلاة. بعد كل صلاة يقرأ المعوذتين. تمام. فقد ثبت في الصحيح عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقرأ المعوذتين دبر كل صلاة. تمام شيخنا. طبعا يعني تلحق بالمعوذتين سورة الإخلاص لاشتراكها يعني في نفس الصفحة وفي نفس الأجر. تمام شيخنا. فنقول المعوذتين، نقول سورة الإخلاص وسورة الناس وسورة الفلق. تمام. Kita masuk ke pembahasan Syekhna. Surah yang dibaca ketika hendak tidur. Dianjurkan memperbanyak dari membaca ayat kursi. Taib. Dianjurkan memperbanyak membaca ayat kursi di setiap tempat dan membacanya di setiap malam ketika hendak tidur. Dan disunahkan pula membaca muawwidzatain pada setiap selesai salat. Dan ini berdasarkan hadis sahih dari Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu, bahwasanya beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepadaku membaca muawwidzatain setiap selesai salat. Ya, al-muawwidzatain yakni Al-Falaq dan An-Nas. Baik. شيخنا dan al-ikhlas. Baik. Naam. Jadi al-muawwidzatain, al-ikhlas, al-falaq dan an-nas. 3 kul ya. Baik.
طيب نكمل بإذن الله عز وجل. فصل: يستحب أن يقرأ عند النوم آية الكرسي وقل هو الله أحد والمعوذتين وآخر سورة البقرة، يعني آية الكرسي وقل هو الله أحد والمعوذتين وآخر سورة البقرة، خواتيم سورة البقرة. فهذا مما يهتم له ويتأكد الاعتناء به، فقد ثبت فيه أحاديث صحيحة عن أبي مسعود البدري رضي الله عنه وأرضاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الآيتان من آخر سورة البقرة من قرأ بهما في ليلة كفتاه. ما معنى كفتاه؟ أي كفتاه عن قيام الليل. عندما نقرأ هذه الآيتان، يعني الآيتين نقرأهما في قبل النوم، يعني في المساء، كفتاه عن قيام الليل، تكفي عن قيام الليل. وقال آخرون: كفتاه المكروه في ليلته، أي تبعد عنه المكروه في ليلته. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان كل ليلة يقرأ قل هو الله أحد والمعوذتين. تمام شيخنا؟ Tamam Syekhna. Taib, dan disunahkan kita membaca ketika hendak tidur ayat kursi dan qul huwallahu ahad dan al-mu'awwidzatain, dan disunahkan juga membaca ketika hendak tidur surah Al-Baqarah, yakni 2 ayat terakhir surah Al-Baqarah. Dan hal ini termasuk hal yang amalan yang penting dan harus diperhatikan, ya. Taib. Dan telah sabit dalam banyak hadis sahih tentang hal ini, ya, diantaranya dari Abi Mas'udin Al-Badri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, 2 ayat terakhir surah Al-Baqarah, siapa yang membaca keduanya pada malam hari maka hal itu telah mencukupinya, yakni maksudnya mencukupi dari menegakkan qiyamul lail, ya. Dan sebagian ulama mengatakan makna kafatahu yakni dijauhkan dari kejelekan di malam itu. Baik. Tamam Syekhana. طيب عن علي رضي الله عنه قال: ما كنت أرى أحدا يعقل دخل في الإسلام ينام حتى يقرأ آية الكرسي. يعني لم أرى أحدا في الإسلام دخل الإسلام تمام عنده عقل حتى يقرأ آية الكرسي، يعني قبل أن ينام، فإنه إن لم يقرأها على كلامه فإنه لا عقل عنده. تمام. وعنه أيضا قال: ما كنت أرى أحدا يعقل عنده عقل ينام قبل أن يقرأ الآيات الثلاث الأواخر من سورة البقرة، أواخر سورة البقرة، آمن الرسول. تمام شيخنا؟ Tamam Syekhana. Dan dari Ali radhiyallahu anhu bahwasanya beliau berkata, tidaklah saya melihat seseorang yang berakal yang masuk Islam kecuali sebelum ia tidur ia membaca surah ayat kursi, ya. Dan dari Ali juga beliau berkata, tidaklah saya lihat seseorang yang berakal, ya, yang hendak tidur kecuali pasti dia membaca ayat terakhir dari surah Al-Baqarah, yakni amana rasuluh. Baik. Tamam Syekhana. وعن إبراهيم النخعي قال: كانوا يستحبون أن يقرأوا هذه السور كل ليلة 3 مرات، قل هو الله أحد والمعوذتين. وعنه أيضا قال: كانوا يعلمونهم إذا أووا إلى فراشهم أن يقرأوا المعوذتين، يعني يعلموا أطفالهم، وهذه مهمة الأب، أن يعلم أطفاله كيفية التحصن بالأذكار، أن يقول له قل بسم الله عندما تأكل، أن يقول له عندما تعطس قل الحمد لله، أن يقول له قبل أن ينام أن يقرأ قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. وهذه من الآداب يعني في التربية. Baik. Dan dari Ibrahim An-Nakhai radhiyallahu anhu bahwasanya beliau berkata,
kanu yastahibbuna an yaqra'u hadhihi surah kulla lailatin 3 marrat. Qul huwallahu ahad. Baik, bahwasanya mereka menyunnahkan membaca surah-surah tersebut sebanyak 3 kali pada setiap malam, ya, yakni surah Al-Ikhlas dan surah Al-Muawwidzatain. Baik. Dan juga mereka, yakni para salaf, yu'allimunahum, mengajarkan anak-anaknya apabila hendak pergi ke tempat tidur atau hendak tidur untuk membaca Al-Muawwidzatain. Dan ini adalah bentuk tarbiyah, ya, pengajaran kepada anak-anak kita. Tamam Syekhuna. تمام شيخ. فصل فيما يقرأ عند الاستيقاظ من النوم. يعني عندما يستيقظ الإنسان من نومه ماذا يقرأ؟ يستحب أن يقرأ إذا استيقظ من نومه كل ليلة آخر آل عمران. يعني إذا استيقظ في الليل يقرأ آل عمران إن في خلق السماوات والأرض. هذه آيات قال النبي صلى الله عليه وسلم ويل لمن قرأها ولم يتدبر فيها. قال ويل لمن قرأها ولم يتدبر فيها. آيات يعني تحثنا على التدبر والتفكر في خلق الله سبحانه وتعالى. فقد ثبت في الصحيحين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقرأ خواتيم آل عمران إذا استيقظ. تمام شيخنا؟ Tamam Syekhana. Baik. Kemudian pembahasan ayat yang dibaca ketika bangun tidur, ya. Dianjurkan kita ketika bangun tidur kita membaca akhir surah Al-Imran dari firman Allah Subhanahu wa taala, yakni mulai dari firman Allah Subhanahu wa taala, inna fi khalqis samawati wal ard, ya. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda akan ayat ini bahwasanya celakalah bagi orang yang membacanya dan tidak mentadabburi ayat tersebut. Baik. Dan telah sabit dari Sahihaini anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahulu membaca biasa membaca ayat-ayat terakhir surah Al-Imran apabila bangun tidur. Beliau bangun tidur. Baik. تمام شيخنا؟ Tamam Syekh. فصل ما يقرأ عند المريض. الآن إنسان مريض وأنا أردت أن أقرأ عليه القرآن، ماذا أقرأ عليه؟ يستحب أن يقرأ عند المريض بالفاتحة، فمن أسمائها الشافية. تمام؟ لقوله صلى الله عليه وسلم لأبي موسى الأشعري وما أدراك أنها رقية، حين قرأها على الملدوغ الذي لدغته عقرب قرأ عليه سورة الفاتحة أبو موسى الأشعري فقال له النبي صلى الله عليه وسلم وما أدراك أنها رقية، فسميت بالرقية. ويستحب أن يقرأ عند المريض بقل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، مع النفث في اليدين. النفث أن ماذا تفعل يا شيخ؟ يعني مثلا أنا مريض ماذا أفعل؟ أفعل في أدفل في يعني في يدي، فأقول هكذا بدون يعني ريق وبدون أي شيء. تمام؟ وأقرأ قل هو الله أحد، وأقرأ قل أعوذ برب الناس، وأقرأ قل أعوذ برب الفلق، ثم أمسح ما استطعت من جسدي. فهذا يعني من فعل النبي صلى الله عليه وسلم. تمام شيخنا؟ Tamam Syekhana sallallahu alaihi wasallam. Baik, kemudian pembahasan ayat yang dibaca di sisi orang yang sakit, ya. Dianjurkan, yang disunahkan membaca surah Al-Fatihah di sisi orang yang sakit berdasarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Sahihaini, ya, wa ma adraka annaha ruqyah, ya, yakni Abu Musa Al-Asy'ari membaca Al-Muawwidzatain, Al-Fatihah. Dan Rasulullah SAW bersabda, wa ma adraka annaha ruqyah, bagaimana engkau tahu bahwasanya itu yakni surah Al-Fatihah adalah bacaan yang ruqyah. Maka surah Al-Fatihah ini dinamakan apa? Bisa dipakai untuk ruqyah. Dan kemudian dianjurkan juga membaca di sisi orang sakit Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, dan surah Qul a'udzu birabbin nas, yakni surah Al-Ikhlas, Al-Falaq dan An-Nas, disertai dengan naf di
kedua telapak tangan sebagaimana tadi yang contohkan oleh Syekh. Baik. Tamam Syekhana. تمام شيخنا. طيب. وعن طلحة ابن مصرف رضي الله عنه وأرضاه قال كان يقال إن المريض، الآن المريض إذا قرئ عنده القرآن وجد لذلك خفة، يعني يكون مريضا ويكون لا يستطيع أن يتحرك، فإذا قرئ عليه القرآن وجد لذلك خفة، يتحرك من مكانه وكأن لا شيء به، تمام، من بركة القرآن. فقال فدخلت على خيثمة من التابعين، طلحة دخل على خيثمة من التابعين وهو مريض، فقلت إني أراك اليوم صالحا، يعني لم أعهد عليك هذا النشاط، أنت مريض، فإني أراك اليوم صالحا نشيطا. فقال إنه قرئ عندي القرآن، قرئ عندي القرآن، فلذلك يعني يستحب أن يقرأ القرآن عند المريض، فبذلك يزيد نشاطه ببركة القرآن. وكان الإمام الرمادي ماذا يقول؟ قال من علماء الحديث، قال إذا اشتكى شيئا قال هاتوا أصحاب الحديث، يعني أين أصدقائي الذين يحفظون كلام النبي صلى الله عليه وسلم؟ فإذا حضروا قال اقرأوا علي الحديث، قولوا علي الأحاديث، أتلوا علي يعني كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهذا في الحديث فالقرآن أولى. هذا يعني يستحب أن يقرأ الحديث على أصحاب الحديث، ويستحب أن يقرأ القرآن على المرضى أيضا. تمام شيخنا؟ Baik, tamam Syekhana. Kemudian dari Tolha bin Musarrif, beliau berkata, sesungguhnya orang-orang yang sakit itu ketika dibacakan di sisinya Al-Quran, maka akan tampak padanya keringanan, yakni ringan ya, akan merasa ringan ya dari penyakitnya. Ya, baik. Kemudian Tolha ini menemui Khaythama yang sedang sakit. Kemudian beliau berkata kepada Khaythama, aku melihatmu hari ini tertawa, yakni dalam kondisi baik. Ya, padahal Khaythama ini sakit ya, tapi ketika didatangi beliau dalam kondisi seperti sehat-sehat saja. Ya, baik. Maka Khaythama berkata, innahu quri'a indil Qur'an. Sungguh telah dibacakan Al-Quran di sisiku, ya, sehingga beliau merasa ringan ya. Kemudian dahulu Imam Ar-Ramadi dari ulama ahli hadis bahwasanya idza ishtaka syai'an qal, apabila beliau merasakan sesuatu dari sakit, maka beliau berkata, hatu ashabal hadis, ya, datangkanlah kepadaku ahli hadis ya. Fa idza hadaru qal, maka apabila ahli hadis yang lain datang kepadanya, beliau berkata, bacakanlah di sisiku hadis, ya, bacakanlah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sisiku. Ya, ini adalah hadis ya, bagaimana lagi kalau Al-Qur'an yang dibacakan di sisi orang yang sakit. Tentu Al-Quran lebih utama. Baik, tamam Syekhuna. طيب، فصل ما يقرأ عند الميت. إنسان ميت ماذا نقرأ عليه؟ قال العلماء من أصحابنا وغيرهم يستحب أن تقرأ عنده سورة ياسين. طبعا أصحابنا يعني من مذهب الشافعية، تمام، وغيرهم يستحب أن تقرأ عنده سورة ياسين. طيب. Kemudian pembahasan bacaan di sisi orang yang meninggal. Ya, berkata ulama dari ashabina, yakni dari mazhab Syafi'i dan selainnya, mereka berkata dianjurkan membaca surah Yasin di sisi orang yang meninggal. Taib. Akan tetapi pendapat ini berdasarkan dari hadis yang dhaif. Taib, tamam Syekhuna. طيب. الآن يا شيخ الباب الأخير في الكتاب في كتابة القرآن وإكرام المصحف. كتابة القرآن وإكرام المصحف. اعلم أن القرآن العزيز
كان مؤلفا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم على ما هو في المصاحف اليوم، لكن لم يكن مجموعا في مصحف، لم يكن مجموعا في دفتين، بل كان محفوظا في صدور الرجال. فكانت طوائف من الصحابة يحفظونه كله، وطوائف بعض الناس يحفظون أبعاضا منه. تمام شيخنا؟ تمام. طيب الآن في زمن أبو بكر الصديق قتل كثير من حملة القرآن. تمام؟ طيب الآن استشار أبو بكر الصحابة في جمع القرآن في مصحف واحد، فأشاروا بذلك، فكتبه في مصحف وجعله عنده حتى توفاه الله عز وجل. ثم كان عند عمر رضي الله عنه، ثم كان عند حفصة بنت عمر رضي الله عنها. تمام؟ تمام شيخنا؟ تمام شيخنا. طيب الآن في زمن عثمان رضي الله عنه انتشر الإسلام، فخاف عثمان وقوع الاختلاف المؤدي إلى ترك شيء من القرآن. يعني هذا مصحف واحد وهناك لهجات كثيرة، يعني بعض اللهجات عندهم إمالة، يعني يقول مثلا هوي، وآخرون يقرؤون هوى. بعض اللهجات تقصر المد، يقولون إنا أعطيناك الكوثر. بعض اللهجات يقولون إنا أعطيناك الكوثر. بعض اللهجات فيها همز فيقولون المؤمنين، وبعض اللهجات ليس فيها همز فيقولون المؤمنين. اختلفت اللهجات، فخاف عثمان أن يحرف القرآن. تمام؟ فنسخ منه 7 نسخ، وقالوا 4 نسخ، ووزعها على الأمصار. تمام؟ وأحرق كل المصاحف. تمام؟ التي غير ذلك، غير هذه المصاحف التي يعني وزعها 7 أو 4. تمام؟ أحرق كل المصاحف غير ذلك. فيعني أراد بذلك أن يحفظ القرآن يعني من التحريف. تمام شيخنا؟ تمام شيخنا. طيب وكان هذا باتفاق علي بن أبي طالب وسائر الصحابة وغيرهم. تمام. طيب ابدأ شيخنا، بسم الله. Kemudian kita masuk ke bab yang terakhir, bab yang ke-9 dalam penulisan Al-Quran dan memuliakan mushaf. Ya, ketahuilah bahwasanya Al-Quran Al-Aziz ya dahulu telah ditulis sebagaimana tertulis di mushaf-mushaf di zaman kita sekarang. Ya, hanya saja mushaf pada zaman Nabi SAW itu belum terkumpul di dalam satu mushaf ya, akan tetapi terjaga, yakni terhafalkan di dada-dada para sahabat ya. Dan ada sejumlah sahabat yang hafal seluruh isi Al-Quran, dan ada pula sejumlah sahabat yang hanya menghafal sebagiannya. Kemudian di masa Abu Bakar As-Siddiq ya, banyak dari kalangan penghafal Al-Quran yang meninggal ya, gugur ya, sehingga beliau khawatir atas kematian mereka ya, khawatir akan sedikitnya ahli Quran. Kemudian setelah itu Abu Bakar meminta saran dari para sahabat untuk mengumpulkan Al-Quran dalam satu mushaf ya. Taib. Lalu Al-Quran ditulis dalam sebuah mushaf ya, dan disimpan di rumah Hafsah Ummul Mukminin. Kemudian di masa Utsman radhiyallahu anhu, Islam ini tersebar ke seluruh penjuru dunia. Maka beliau khawatir akan terjadi banyak perselisihan di dalam membaca Al-Quran ini ya. Di sebagian tempat membaca hawe dan di sebagiannya membaca hawa ya. Kemudian sebagian orang membaca al-mu'minun dan sebagian lagi membaca al-mu'minun ya, dan seterusnya. Maka beliau yakni mengumpulkan Al-Quran tersebut dan membuatnya menyalin mushaf yang ada pada Hafsah radhiyallahu anha ya, dan menjadi beberapa mushaf. Setelah itu mushaf tersebut dijadikan satu. Taib.
تمام شيخنا؟ Dan perbuatan Utsman ini berdasarkan ittifaq ya dari beliau dan dari Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhuma, taib, dan dari para sahabat dan selainnya. Taib, tamam Syekhuna. طيب شيخنا. الآن لماذا لم يجمعه النبي صلى الله عليه وسلم في مصحف واحد؟ يعني النبي صلى الله عليه وسلم لم يجمع المصحف في بين دفتين في مصحف واحد. يعني لما كان يتوقع من زيادته ونسخ بعض المتلو؟ فقد يعني لم يعرف النبي صلى الله عليه وسلم أنه قد انتهى من القرآن، فلذلك لم يزل ذلك التوقع أو لم يزل ذلك التوقع إلى وفاته. التوقع أنه يعني سيزداد في القرآن أو سينسخ بعض آياته، هذا انتهى هذا التوقع عند وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. فلما أمن أبو بكر الصديق وسائر أصحابه ذلك التوقع جمعوا القرآن، وهذا بفضل الله سبحانه وتعالى. تمام شيخنا؟ تمام شيخنا. طيب. Baik, mengapa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidak mengumpulkan Al-Quran dalam satu mushaf? Ya, karena disebabkan karena masih adanya tambahan ya atau penghafuzan ayat selama beliau masih hidup ya hingga wafatnya beliau. Taib. Ya, jadi jika dikumpulkan langsung dalam satu mushaf itu ditakutkan ada penambahan ayat atau penghafuzan ayat ya. Taib. Dan kemudian ketika Abu Bakar dan seluruh sahabat telah merasa aman dari hal yang demikian dan maslahat pun untuk menuntut untuk menghimpun Al-Quran itu dalam satu mushaf, maka mereka pun menghimpunnya. Baik, tamam Syaikhana. طيب الآن حدث اختلاف بين يعني العلماء في عدد المصاحف التي بعث بها عثمان إلى الأمصار، فقال أكثر علماء على أنها 4 نسخ إلى البصرة وإلى الكوفة وإلى الشام، وحبس عنده أخرى، يعني أبقى عنده أخرى. وقال بعضهم على أنها 7 مصاحف إلى مكة وإلى الشام وإلى اليمن وإلى البحرين وإلى البصرة وإلى الكوفة، وحبس بالمدينة واحدا. تمام؟ تمام شيخنا؟ كرر شيخنا مرة أخرى. مكتوب 4 نسخ، قال بعض العلماء أكثر العلماء قال 4 نسخ، بصرة والكوفة والشام وفي المدينة واحدا عنده 4. تمام؟ وقال بعضهم 7، مكة والشام واليمن والبحرين والبصرة والكوفة 6، وحبس بالمدينة واحدا 7. تمام شيخنا؟ تمام شيخنا. طيب. Dan ada perbedaan pendapat tentang jumlah Al-Quran yang dihimpun ketika masa Utsman radhiyallahu anhu ya. Taib, ada yang mengatakan 4 mushaf ya yang dikirim ke Basrah, Kufa, Syam dan Madinah, dan ada yang mengatakan 7 mushaf yang dikirim ke Makkah, Syam, Yaman, Bahrain, Basrah, Kufa dan Habasyah. Taib. Madinah ya Syekh. Madinah. Taib, yang ketujuh ya. طيب الآن في المصحف 3 لغات، أي في اللغة يمكننا أن نقول مصحف ومصحف ومصحف بالضم والكسر والفتح. مصحف ومصحف ومصحف، الضم والكسر مشهورتان. تمام شيخنا؟ تمام شيخنا. Dalam pengucapan mushaf ini ada 3 cara. Yang pertama di dhamma mimnya, dan yang kedua di kasra mimnya, dan yang ketiga di fathah mimnya, yakni mushaf, mishaf dan mashaf. Dan dhamma dan kasra mim ini yang paling masyhur, Taib. Tamam Syekhuna. طيب فصل. اتفق العلماء على استحباب كتابة المصاحف وتحسين كتابتها وتبيينها وإيضاحها وتحقيق الخط دون مشقة وتعليق. الآن الشيخ
كما تعلمون أن المصاحف يعني كانت في القدم بدون نقاط وبدون حركات، تمام؟ وهذا اسمه التصحيف. ما معنى التصحيف؟ هو قراءة الكلمة بدون نقاط على غير نقدها الصحيح. أقصد التصحيف مرة أخرى، التصحيف هو قراءة الكلمة القرآنية على غير نقدها الصحيح. يعني هي مثلا لا ريب فيه، لا ريب فيه. الآن هنا لا ريب فيه، هذه الكلمة تحتمل أن تكون كلمة زيد بدل كلمة ريب. إذا وضعنا نقطة هنا ونقطتان هنا بدل النقطة هذه، فإذا تعتبر أن هذه الكلمة غير منقوطة يعني ليس عليها نقاط، تمام، فهي تحتمل أكثر من وجه. كلمة ريب تحتمل أن تقرأ زيد، فإذا قرأنا زيد فهذا اسمه تصحيف، أي أن نقرأ الكلمة على غير نقطها الصحيح. تمام شيخنا؟ تمام شيخنا. طيب العلماء قالوا يستحب نقط المصحف وشكله فإنه صيانة من اللحن فيه، تمام، وتصحيفه، يعني صيانة من القراءة الخاطئة. Baik. Kemudian kita masuk ke pembahasan anjuran menulis Al-Quran, yakni para ulama bersepakat mengenai dianjurkannya menulis Al-Quran ini, memperbagus tulisannya, memperjelasnya, dan mengoreksinya tanpa mencampurnya dengan keterangan dan memberinya komentar. Baik. Dan para ulama berkata dianjurkan memberi titik dan harokat pada Al-Quran karena hal ini adalah bentuk penjagaannya dari kesalahan ejaan atau kekeliruan dalam membaca. Ya, ini yang disebut dengan tashif, ya. Apa itu tashif? Yakni kita membaca sesuatu kalimat yang bukan dengan bacaan seharusnya, ya, bukan dengan bacaan yang benar. Taib, ini yang dinamakan tashif. Taib, tamam Syekhuna. طيب الآن فصل. أجمع المسلمون على وجوب صيانة المصحف واحترامه. ينبغي على المسلم أن يحترم المصحف، ولو ألقاه مسلم في القاذورات والعياذ بالله متعمدا صار ذلك الملقي كافرا إذا كان متعمدا، تمام. ويحرم توسده، أي أن نتخذه وسادة وأن نتوسد عليه على المصحف، مع أن أيضا توسد أحد الكتب العلم حرام. يعني إذا جئنا بكتاب علم مثلا صحيح البخاري وكتاب علم مثلا، وإذا توسدنا عليه هذا حرام لأنه من إهانته، تمام. فما بالكم بالقرآن؟ طيب تمام شكرا. Baik, kemudian sepakat seluruh kaum muslimin atas wajibnya menjaga Al-Quran dan memuliakannya. Ya, bahkan para ulama berkata, seandainya ada seorang muslim yang membuang Al-Quran tersebut, waliyadzubillah, ke tempat-tempat yang kotor, maka orang yang membuangnya menjadi kafir. Ya, kemudian diharamkan pula menjadikan Al-Quran sebagai bantal. Ya, Al-Quran diharamkan menjadikan Al-Quran sebagai bantal, dan bahkan menjadikan salah satu kitab ilmu saja sebagai bantal itu haram, apalagi Al-Quran. Baik. Tamam Syekhna. طيب الآن فصل. تحرم المسافرة بالمصحف إلى أرض العدو. الآن إذا أردت أن أسافر وكان معي مصحف، يحرم المسافرة بالمصحف إلى أرض العدو إذا خيف وقوعه في أيديهم. يعني إذا ظننت أنه سيقع في أيديهم وأنهم طبعا سيهينون هذا الكتاب، تمام، فيحرم المسافرة. يعني لا نصطحب القرآن معنا، القرآن المصحف أقصد، المصحف، تمام. للحديث المشهور في الصحيحين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نهى أن يسافر بالقرآن إلى أرض العدو. النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يسافر بالقرآن إلى أرض العدو. تمام شيخنا؟ Tamam Syekhna. Baik, kemudian diharamkan
membawa Al-Quran yakni saat safar ke negeri musuh, ya. Taib. Karena dikhawatirkan Al-Quran tersebut akan jatuh ke tangan mereka dan mereka menghina Al-Quran, mencaci maki Al-Quran, ya. Taib. Dan juga Rasulullah SAW melarang bersafar ke negeri musuh sambil membawa Al-Quran. Taib. Tamam Syekhuna. طيب يمنع المجنون والصبي الذي لا يميز من مس المصحف. لماذا؟ مخافة من انتهاك حرمته، وهذا المنع واجب على الولي وغيره ممن رآه يتعرض لحمله. يعني الآن إذا رأيت طفل الصغير مثلا يلعب بالمصحف ويقلب أوراقه، هذا أمنعه لذلك. لماذا يا شيخ؟ لأنه سيمتهنه، ويعني ممكن أن يمزع الورق، فإن كان يفهم ما في هذا المصحف، يعني وصل إلى سن يفهم أن هذا كتاب مقدس، فهذا يعني يجوز أن يمسكه. لكن الآن صبي لا يميز، فإنه سيمزع أوراق وسيمزق أوراق المصحف، فلذلك يمنع من مسه. تمام شيخنا؟ Tamam Syekhuna. Baik, dilarang pula bagi orang yang gila dan anak-anak yang belum mumayyiz untuk membawa Al-Quran. Ya, kenapa? Kenapa dilarang? Karena dikhawatirkan mereka akan mencederai Al-Quran, mencederai kehormatan Al-Quran itu. Mungkin mereka akan bermain-main terhadap Al-Quran itu, atau bahkan mereka akan merobek Al-Quran tersebut. Oleh karenanya dilarang bagi orang yang gila atau anak-anak yang belum tahu Al-Quran ini untuk membawa Al-Quran. Akan tetapi apabila anak tersebut tahu kemuliaan dan kehormatan Al-Quran, ini boleh, ya, asalkan tidak diperkirakan mereka tidak merobek-robek atau bermain-main dengan Al-Quran. Taib, tamam Syekhuna. طيب فصل في بعض أحكام المحدث والجنب والحائض. الآن إذا مس المحدث أو الجنب أو الحائض أو حمل كتابا من كتب الفقه أو غيره من العلوم وفيه آيات من القرآن، يعني كم في مكتوب آيات من القرآن، أو ثوبا مطرزا بالقرآن، ثوب مطرز بالقرآن، أو دراهم أو دنانير منقوشة به، يعني مكتوب عليها قرآن، وحمل متاعا في جملته مصحف، يعني حمل مثلا حقيبة فيها مصحف، أو لمس الجدار أو الحلوى أو الخبز المنقوش به، يعني عليه مصحف أو منقوش عليه آية من القرآن، فالمذهب الصحيح جواز هذا كله، لأنه ليس بمصحف، وفيه وجه أنه حرام ويجوز مس الثياب المطرزة بالقرآن. تمام شيخنا؟ Baik. Tamam Syekhuna. Kemudian pembahasan hukum-hukum orang yang berhadas, ya, atau junub atau sedang haid, ya. Apabila seorang yang berhadas atau orang yang junub atau orang yang haid itu menyentuh atau membawa kitab dari kitab fikih atau selainnya dari ilmu-ilmu fikih yang terdapat padanya ayat Al-Quran atau lembaran ya yang terdapat padanya ayat Al-Quran, ya. Taib. Karir Syekhuna. أو حمل متاعا في جملته مصحف، يعني لو حمل حقيبة فيها مصحف، في ثوبا أو لمس جدارا مكتوب عليه آية من القرآن. طيب. فالمذهب جواز هذا كله. Taib. Ya. Yang padanya terdapat lembaran-lembaran Al-Quran, yakni boleh, ya, dibolehkan orang-orang yang hadas atau junub atau haid itu menyentuh seluruhnya, ya, karena itu bukan mushaf, ya. Akan tetapi ada pendapat atau ada ulama yang berpendapat bahwasanya ini diharamkan. Taib.
تمام شيخنا؟ diharamkan. شيخنا يعني ما معنى مس الثياب شيخنا؟ يعني مس الثياب المطهرة. يعني الآن عندنا ثوب مكتوب عليه آية قرآنية، طيب هل طيب يجوز للمحدث أو الجنب أو الحائض أن يمسه؟ يجوز. طيب طيب. Baik, dan dibolehkan menyentuh baju atau jubah yang terdapat padanya ayat Al-Qur'an, ya. Taib, dibolehkan karena itu bukan Al-Qur'an seluruhnya. Taib, tamam Syekhana. طيب الآن كتب تفسير القرآن، كتب التفسير، إذا كان القرآن فيها أكثر من غيره، إذا كان القرآن أكثر من التفسير حرم مسها وحملها. لمن؟ للمحدث أو الجنب أو الحائض. تمام شيخنا؟ تمام شيخنا. طيب إن كان غيره أكثر كما هو في الغالب، يعني إذا كان التفسير أكثر من القرآن فالصحيح أنه لا يحرم بل يكره، مكروه. طيب إذا كان القرآن والتفسير متساويان فإنه يحرم مسه. طيب. Adapun kitab tafsir Al-Quran, ya, yakni orang-orang yang hadas atau junub atau haid, bolehkah mereka menyentuhnya? Maka apabila tafsir Al-Quran tersebut ayat Al-Quran yang lebih banyak daripada tafsirnya, maka diharamkan bagi mereka untuk menyentuhnya, ya. Akan tetapi kemudian yang kedua, apabila tafsirnya itu lebih banyak daripada Al-Qur'annya, ya, tafsirnya yang lebih banyak daripada ayat-ayat Al-Qur'an, maka pendapat yang sahih bahwasanya hal tersebut bahwasanya tidak diharamkan bagi orang yang hadas, junub atau haid menyentuhnya, ya. Akan tetapi ini dimakruhkan bagi mereka. Dan yang ketiga, apabila ayat Al-Qur'an dan tafsir itu sama jumlahnya, yakni sama-sama sama dalam hal penyebutan, maka diharamkan menyentuhnya. Baik. الآن كتب الحديث، كتب حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذا لم يكن فيها آيات من القرآن لم يحرم مسها، والأولى ألا تمس إلا على الطهارة. Baik. Adapun kitab hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka apabila tidak ada ayat Al-Quran padanya, maka tidak diharamkan menyentuhnya, dan yang paling utama adalah berwudu, bersuci dulu, kemudian menyentuhnya. Taib, tamam Syekhana. طيب الآن إذا كان فيها آية من القرآن، كتب الحديث كان فيها آية من القرآن لم يحرم على المذهب بل يكره، لم يحرم على المذهب بل يكره. Taib. Kemudian apabila terdapat ayat Al-Quran dalam kitab-kitab hadis itu, ya, maka hukumnya tidak diharamkan bagi orang yang hadas, junub atau haid menyentuhnya berdasarkan mazhab yang sahih, dan akan tetapi hukumnya makruh, ya, dimakruhkan dan tidak diharamkan. Taib. طيب الآن بقي عندنا صفحة واحدة وشيء يعني صغير جدا. تمام؟ آخر صفحة. طيب فصل: إذا كان في موضع من بدن المتطهر من بدنه نجاسة غير معفو عنها، يعني نجاسة مغلظة، حرم عليه مس المصحف بموضع النجاسة بلا خلاف. الآن هنا يوجد على يدي نجاسة مغلظة، تمام؟ أتت يدي على بول أو براز، فيحرم مس المصحف بموضع النجاسة. تمام شيخنا؟ تمام. ولا يحرم بغيره على المذهب الصحيح المشهور. تمام شيخنا؟ لو سمحت كرر شيخنا أو يحرم مس المصحف بموضع النجاسة، موضع الذي أتى عليه النجاسة. طيب أريد أن أمس المصحف بمكان ليس فيه نجاسة، هذا لا يحرم على المذهب الصحيح المشهور. طيب. Kemudian diharamkan bagi seseorang itu menyentuh mushaf di tempat yang terdapat padanya najis, ya, tanpa ada khilaf, dan tidak diharamkan
di tempat selainnya, yakni di tempat yang tidak terdapat najis, itu tidak diharamkan kita menyentuh Al-Quran. Baik. Tamam Syekhana. طيب فصل من لم يجد ماء فتيمم يعني لم يجد ماء تيمم له مس المصحف سواء كان تيممه للصلاة أو لغيرها مما يجوز له التيمم. يعني الآن أنا أريد مثلا أن أصلي أو أريد أن أقرأ القرآن، لي أن أمس المصحف، تمام؟ طبعا قلنا لمن؟ للمحدث والجنوب والحائض، تمام؟ الآن ما وجدت ماء، تيممت، لي أن أمس المصحف سواء كان تيممه للصلاة أو لغيرها. تمام شيخنا؟ Tamam Syekhana. Baik, bagi orang yang berhadas, junub atau haid, kemudian ia tidak mendapatkan air, maka dia bertayamum sebagaimana tayamum yang benar. Taib. Kemudian ia boleh menyentuh mushaf setelahnya, ya, menyentuh mushaf. Entah itu dia bertayamum dengan niat untuk sholat atau selainnya. Taib. Tamam Syekhana. الآن إذا لم يجد لا ماء ولا ترابا، لم يجد لا ماء ولا ترابا، فإنه يصلي على حسب حاله كما ذكرنا يعني قبل ذلك، ولا يجوز له مس المصحف لأنه محدث، جوزنا له الصلاة للضرورة. تمام شيخنا؟ Baik. Tamam Syekhana. Kemudian adapun bagi yang tidak menemukan air, tidak pula menemukan tanah, ya, maka dia sholat di atas keadaannya, ya, dan tidak diperbolehkan untuknya menyentuh mushaf, ya, karena dia orang yang muhdits, ya. Kemudian dia diperbolehkan sholat karena darurat, ya, darurat, karena dia tidak menemukan air, tidak pula menemukan tanah. Baik, tamam Syekhana. الآن لو كان معه مصحف ولم يجد من يودعه عنده وعجز عن الوضوء، الآن كان يريد أن يتوضأ، تمام؟ لكن لم يجد من يعطيه المصحف لكي يتوضأ، جاز له حمله للضرورة. كرر شيخنا عفوا. كان معك مصحف وأردت أن تتوضأ، تمام؟ لكن لم أجد أحدا لكي أضع المصحف عنده، تمام؟ أو لكي أعطيه المصحف إلى أن أتوضأ وأرجع، جاز له حمله للضرورة. طيب. Apabila seseorang itu memegang mushaf, kemudian dia dalam keadaan apa? Dia ingin bersuci, ya, dan tidak mendapatkan seseorang untuk memegang dulu mushafnya, kemudian ia pergi bersuci, maka tidak mengapa dia membawa mushaf tersebut, memegang mushaf tersebut di atas darurat, ya, darurat. Dan ini untuk apa? Untuk orang yang hadis, untuk yang orang yang berhadas, orang yang junub dan orang yang haid. Taib, tamam Syekhana. طيب بعد ذلك إذا خاف على المصحف من حرق أو غرق أو وقوع في نجاسة أو حصوله في يد كافر فإنه يأخذه معه ولو كان محدثا للضرورة. تمام شيخنا؟ عفوا شيخنا كرر أول مرة. يعني خاف على المصحف من الحرق أو خاف عليه من الغرق أو خاف عليه من أن يقع في النجاسة، خاف عليه من أن يقع في يد كافر، فإنه يأخذه معه ولو كان محدثا للضرورة. Baik. Kemudian apabila dikhawatirkan dari mushaf itu jatuh ke tangan orang kafir, orang musuh, atau jatuh di dalam kotoran najis, maka tidak apa-apa kita membawanya, yang tidak apa-apa bagi orang yang berhadas, ya, membawa Al-Quran tersebut dengan alasan darurat. Baik. تمام شيخنا؟ بقي آخر فصلين. تمام؟ فصل في عدم اشتراط الطهارة للصبيان. الآن عندنا صبيان يتعلمون القرآن، تمام؟ هل يجب أن أقول لهم يجب أن تكونوا يعني أن تتوضأوا عندما تمسكون المصحف وعندما تمسكون اللوح الذي تقرؤون فيه؟ لا يجب على الولي والمعلم تكليف الصبي المميز الطهارة لحمل المصحف، تمام؟
واللوح اللذين يقرأ فيهما للمشقة لأنه يعني يشق عليه ذلك. تمام شيخنا؟ Tamam. Kemudian apakah diwajibkan bagi pengajar dan wali membebankan anak kecil yang mumayyiz ya untuk bersuci sebelum membawa mushaf ya. Maka dalam masalah ini tidak diwajibkan bagi para pendidik, wali ya, tidak diwajibkan mereka membebankan anak kecil mereka untuk bersuci dulu sebelum membawa mushaf ya, karena hal itu akan memberatkan si anak. Baik, tamam Syekhuna. طيب آخر فصل في جواز بيع المصحف وشرائه. يصح بيع المصحف وشراؤه ولا كراهة في شيء من ذلك. تمام شيخنا؟ Tamam Syekhuna. Kemudian bolehnya menjual mushaf Al-Quran ya, taib. Dan dibolehkan menjual mushaf Al-Quran ya tanpa ada kemakruhan ya, sedikit pun padanya. Yakni tidak dimakruhkan, yang dibolehkan tanpa ada kemakruhan. Taib, tamam Syekhuna. طيب شيخنا، هكذا نكون قد انتهينا من هذا الكتاب. هذا آخر ما تيسر من هذا الكتاب، وهو نبذة مختصرة بالنسبة إلى آداب القراء. وأسأل الله العظيم أن ينفع به النفع العميم لي ولأحبابي وكل ناظر فيه وسائر المسلمين في الدارين، والحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلاته وسلامه الأكملان على سيدنا محمد وعلى آل محمد وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. تم بحمد الله وعونه الانتهاء من تهذيب هذا الكتاب المبارك. وكتب هذا التهذيب خادم القرآن الشيخ بلال جبر عماد، أسأل الله عز وجل أن يجزيه عنا خير الجزاء. هذا وما كان من صواب فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو زلل أو نسيان فمني والشيطان. هذا يا أحباب، هكذا نكون قد انتهينا من كتاب التبيان في آداب حملة القرآن. تمام شيخنا؟ تمام شيخنا، بارك الله فيكم. طيب شيخنا، يعني قبل أن نختم، من عنده سؤال؟ طيب, ada pertanyaan sebelum kita tutup? ماذا كتب أبو بسام؟ شيخنا ماذا كتب أبو بسام؟ يعني لا أدري في اللغة العربية شيخنا، إن شاء الله سأرسل في المجموعة إن شاء الله. طيب إن شاء الله. طيب شيخنا، نختم بإذن الله عز وجل. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمورنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مسلمين وأنت راض عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وحجة لنا لا علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالقرآن وأمتنا على القرآن، واجعله لنا شفاء وحجة لنا لا علينا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم يا ربنا اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. يا رب أحينا بالقرآن، يا رب أحينا بالقرآن، يا رب أحينا بالقرآن. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على دربه واقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. نختم بإذن الله عز وجل. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.